Хәлыбзиақәа, асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Арҭ аҩымшк аԥшацәгьа аҵаны илеиуаз ақәыршҩы аԥхасҭа ҟанаҵеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Алашара ахәԥса зымшәо ахархәаҩцәа руал 5 миллиардк артәоит, изеиԥшроузеи Аԥсны афымцанхамҩа аҭагылазаашьа? Ақыҭанхамҩа апроект ҿыцқәа сынтәа ирзоужьын 150 миллион мааҭ аԥара. Акомиссиа иреиӷьу апроектқәа ралԥшаара напы наркит. Арҭ аҩымшк аԥшацәгьа аҵаны илеиуаз ақәыршҩы аԥхасҭа ҟанаҵеит. Аҟәа аҵлақәа каҳаит, ҭыԥқәак рҿы афымца мҩангага цәаҳәақәа аахаа роуит. Иҟалаз аԥсабаратә рыцҳара хҟьаԥҟьақәа раԥыхразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иаха иҟаз амшцәгьа иахҟьаны, аԥша ӷәӷәаны иасит, иканажьыз аҵлақәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Уажәы ҳахьыҟоу аҭыԥ Синоп ҳәа иахьашьҭоу ауп, араҟа икаҳаит аҵлақәа хԥа, дара рықәгаразы иаха аахижьҭеи акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа аусура иаҿуп. Аҳҭнықалақь еиуеиԥшым ахәҭақәа рҿы ана-ара аҵла дуқәа ахькаҳаз шьыжьнаҵы урҭ рықәгаразы аусурақәа ирҿын. Жәабран, 5 ауха иасуаз аԥшатлакә иахҟьаны Синоп аҳабла амҩа хадаҿы аҵлақәа хԥа каҳаит. Урҭ рықәгаразы иаразнак аҭыԥ ахь инеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Дара ирыбзоураны сааҭк алагьы амҩа аартын. Шьыжьнаҵы араҟа аусура иацырҵон Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа. Ари аҭыԥ аҿы убасгьы аԥхасҭа роуит афымца мҩангага шьаҟақәа, урҭ реиҭашьақәыргылара иалагеит. Амҩақәа ахьаанкыло ҳәа акгьы ааӡам, иахьа амш цәгьа иахҟьаны иахеижьҭеи ҳаслужбақәа зегьы, анаплакқәа зегьы аусура иаҿуп. Аҵлақәа рацәаны икаҳаит, ишыжәбо еиԥш, абри аҭыԥқәа рҿы, ауниверситет агәы ҳәа изышьҭоу абрагь аҵлақәа рацәаны икнаҳаит, уа ҽа гәыԥк аусура иаҿуп. Аиҵахара ҳәа акгьы ҳамаӡам, еиҳарак абраҵәҟьоуп амш цәгьа ахьыкшаз, аԥшасра, ақәура, иаха иаҟаз зегьы. Абра Синоп ҳәа ҳзышьҭоу аҭыԥ аҿы иаҳа икшеит, иаҳа ирацәаны аԥхасҭақәа ҟанаҵеит. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит аҵлақәа рхырффааразы аусурақәа шымҩаԥырго, аха иҟоуп зыхҵәара амуа. Уи иҟоуп аҵлақәа аԥҟара, ахырффара, азин змоуп, азин змам ауп, абарҭ аиолка дуӡӡақәа игылоу иаҳбақәа ус улавасны ишхуҵәалакгьы ауӡом, избанзар нас иҩар ауеит, урҭ аекологцәеи ҳареи ҳаицәажәаны, азин анҳарҭалак убыс аноуп ианкаҳрыффо. Абри аусурақәа ицо иахеижьҭеи ақалақь ахаҭа Беслан Федор-иԥа Ешба ахылаԥшра дуӡӡа иҭоит. Алашара аҷкәынцәа иаҿуп аҟаҵара, ара астолб аҵлақәа анкаҳауаз, арҭ афымца мҩаԥызго ацәаҳәақәагь ԥнаҵәҵәеит, аха сгәы иаанагоит ирласны ҽа сааҭк, ҩ-сааҭк рыла аҭыԥ иқәырҵоит. Аҟәатәи афымцеихшарҭа усбарҭа инженер хада Алексеи Страчан иҳәеит, афымцеихшарҭақәа ааха шроуз, ирықәыз ахыб аԥша иахнашәеит, уи иахҟьаны аӡы рыҵалеит. Иахьазы Синоп аҳаблеи Бегәеи мҩаду аҿы инхо ауааԥсыра фымца лашарада иҟоуп, аха уи иаарласны еиҭашьақәыргылахоит ҳәа азгәарҭеит аусбарҭаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшцәгьа иара убас аԥхасҭа ҟанаҵеит Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟны. Тҟәарчал аԥша иканажьит аҵлақәа, иара убасгьы аԥхасҭа аҭан Аҟармара аҳаблаҿы игылаз афымцамч ҳаракы ацәаҳәа мҩанызгоз ашьаҟа. Уи аиҭашьақәыргылара рнапы алакуп Амшын Еиқәа фымцамч аусзуҩцәа. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан амҩаду ианаҳалеит аҵлақәа. Ӡәандрыԥшь ақыҭан аӡы иагеит ацҳа маҷқәа хԥа. Амшцәгьа аԥхасҭа ҟанаҵеит Гәылрыԥшь араион аҿгьы. Очамчыра ақалақь аҩнеихагыла ахыб аԥша иахнахит. Афымца мҩангага цәаҳәақәа канажьит. Аԥхасҭа ахьыҟалаз аҭыԥқәа дырҭааит Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа. Ахҟьаԥҟьақәа ахьынӡанаӡо Алиас Кәарсаиа ианҵамҭаҿ. Очамчыра ақалақь уахьналало иҟоу афбатәи аҳаблаҿы аԥшасра ихнашәеит хәеихагылак иҟоу аҩны ахыб. Араҟа инхоит 27 аҭаацәара. Аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, ахыб аԥша иақәнахит иаха ҵхабжьон. 15 шықәса раԥхьа ирхыԥхьаз аҩнеихагыла ахәҭак хыбрада иаанхеит. Ақәа леир, ауаа рыҩнхарҭақәа аӡы рыҩналоит. Ҵхыбжьон инаркны аԥшасра ӷәӷәа ҟалеит, абжьы ҳаҳауан. Аԥша иасыз хыхьтәи акрыша хнажәеит. Заҟа икаҳаит, амашьына гылан, амашьына иасит, иԥхасҭанатәит. Шәаргьы ижәбазар акәхап иҟалаз. Ара инхо ҳамчала ҳацхраауеит ари аҩны есымша. Акрынуазар, аҳәынҭқаргьы дҳацхраауеит. Уи 15 шықәса раԥхьагьы иааны абри, иахьӡузеи, заливной нхыхь. Нас иааины акрыша ҳазыҟарҵеит. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа излаиҳәаз ала, ари азҵаара иахьатәи амш иалагӡаны аӡбара алыршахоит. Аҟәатәи аиҭашьақәыргыларатә фирмақәа руак аусзуҩцәа аҩны рхыбраны иҟоуп. Уажәы ҳаауеит Кәтол ақыҭа аҟынтәи, убра, нас, Кәтол Иџьгьардиа рҳәаа аҟны адамба, Дӷамшь аӡиас адамба ԥнажәан, аӡы ауаа ирыҵалеит, аха нас аҩнқәа ирыҩнамлаӡеит анцәа ила, нас ус амхурсҭақәа ашҭақәа ирҭысны ицеит, нас иара аӡы ирласны иахьтәаз анцәа иџьшьаны. Нас сеидру убас еиԥш, Кындыӷгьы убра аҩны хнашәеит, нас, нхаҩык иҩны. Нас уигьы ақьаадқәа еиқәыршәаны иааргарц раҳҳәеит, нас ацхыраара иаҳҭарц азыҳәан, нас абас еиԥш иҟоуп уажәазы аҭагылазаашьа. Араион анапхгара ражәақәа рыла иҟоуп ақыҭақәа ахатәы ҩнқәа аԥша иахьыхнашәазгьы. Изыхәҭоу аусбарҭақәа иҟоу аԥхасҭа амҽхак ҭырҵаауеит, анаҩс анхацәа ацхыраара рыҭахоит. Аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп афымца лашара аганахьалагьы. Акырџьара афымца цәаҳәақәа аԥша иахьыԥнаҵәаз иахҟьаны араион аиҳарак фымца лашарада иҟан. Алашара ауааԥсыра рыҭаразы аусурақәа цоит иааиԥмырҟьаӡакәа. Иаха амш цәгьа иҟаз, нас аԥшасрагьы ацын, ақәыршаҩнгьы иауаз иахырҟьаны, нас, араион аҟны ааха еиҳараӡак иуҳәозар, абарҭ афымца цәаҳәақәа, аҵлақәа икаҳақәаз ирхырҟьаны, нас араион абжа уҳәар ауеит, лашарада иаанхеит, нас ашьақәыргыларатә усурақәа уи аганахьала имҩаԥысуеит, иҟоуп иахьыҟарҵахьоу, макьана иахьахьымӡац. Араион аҟны иара убасгьы аԥхасҭа ҟанаҵеит аӡхыҵра. Акырџьара зҳәаақәа ирҭыҵыз аӡиасқәа анхацәа рымхурсҭақәеи рашҭақәеи ирҭалеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев имшира идиныҳәалеит, адныҳәаларатә шәҟәаҿы иаҳәоит. Шәара шәнапхгарала аҳәынҭқарра аҿиара амҩа иануп, ареспубликаҿы аҭышәынтәалара ҟаларазы шәлагала дууп. Ҳҳәынҭқаррақәа рҭоурыхла еидҳәалоуп, ахьыԥшымреи асуверенитети аиуразы иҳахҭысыз ҳаиднакылоит. Иҳабжьоу аидгылареи аицхыраареи ҳажәларқәа еизаагәанатәуеит. Аслан Бжьаниа Алан Гаглоев изеиӷьеишьеит агәабзиареи аҳәынҭқарратә уалԥшьа анагӡараҿы аихьӡара ҿыцқәа. Имҩаԥысит Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Рауль Лолуеи Афон Ҿыц ақалақь активи реиԥылара. Шәахәаԥш уаҟа ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Афон Ҿыц ақалақь, ишдыру еиԥш, ҳреспублика акурорттә ҭыԥ хадақәа ируакуп. Есышықәса иара иаҭаауеит зықьҩыла аԥсшьаҩцәа. Иааиуа акурорттә сезон еиҿкаарала аԥылара, ақалақь ауааԥсыра рыбзазара рҭагылазаашьа аиӷьтәра ирызкын имҩаԥысыз аиԥылара. Уи ааиртит Афон Ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба. Гәдоуҭа араион ахада даҳзааит, Рауль Валери-иԥа Лолуа, иҳану, иҳабзоу, иҳагу, ҭаацәашәала абра ҳаилацәажәар ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳгәы иҭоуп. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Рауль Лолуа. Вот эта поездка сейчас, она связана с тем, что я хотел бы с вами поговорить о таких важных, насущных вопросах, которые нас волнуют, и то, что нам необходимо сделать, чтобы улучшить и качество нашего города, и качество жизни наших людей, горожан. Поэтому я планирую с вами провести открытый такой разговор. Это, я так понимаю, что собрался актив города, хотя активных людей в городе в нашем немало. Может быть, мы в следующий раз проведём встречу в более таком широком формате. Афонааи араион ахада инапынҵақәа назыгӡои рыбжьара имҩаԥысит хра злаз аицәажәара. Убас ирзааҭгылан ауааԥсыра зда ԥсыхәа рымам афымцамч амҩақәа аӡырыжәтә рзы реиқәыршәара аҭагылазаашьа. Иқәгылаз иазгәарҭон, Аԥсны иахьабалак еиԥш аҭагылазаашьа шшеим афымцамч ахә ашәареи иааидкыланы еиуеиԥшым ашәахтәқәа ралагалареи рзы. Иазгәаҭан ақалақь автоанхамҩа ҷыда иахәҭоу техникала ишеиқәыршәа. Убри иахҟьаны ақалақь арыцқьаратә усурақәа урхаҽхәартә иҟан. Абри атәы рҳәон иқәгыланы ицәажәоз еиуеиԥшым аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны амитрополиа ԥшьа аиҳабы аб Дараҭ иҳәеит, Афон уалсны Анхәаҟа узго амҩа аҭагылазаашьа шҽеим, уи аҟаҵара шаҭаху. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Рауль Лолуа иҟаиҵаз аҭакқәа рҟны иҳәеит, араиони араион анапхгареи еидкыланы ареспублика аиҳабыреи шьаҿа-шьаҿала абарҭ апроблемақәа рыӡбара нап шадыркуа. Насгьы иазгәеиҭеит, Афон актив рыдагьы еидкыланы ақалақь иаланхо ауааԥсыра мызкахьы знык шырԥылало, насгьы икабинет шаарту апроблема зызцәырҵуа зегьы рзы. Имҩаԥысыз аилатәара ахәшьара иҭеит Афон Ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба. Иахьа ҳазлацәажәоз даара ирацәан азҵаарақәа, аха зегь раԥхьа инаргыланы ҳазлацәажәоз азҵаара, апроблема, ҳалашара, иахьатәи ҳазну ҳамҩақәа, ҳӡы, убри еиԥш иҟоу азҵаарақәа ауаҩы инхашьа-инҵышьа зегь раԥхьа инаргыланы иаҭаху азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, иара убасгьы аҵарадырра азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, агоспиталь, аҳақьым итәы изҵаарақәагьы ҳрылацәажәеит, имаҷымкәа азҵаара шьҭыхын, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьа убри ҳаицхырааны, ҳажәҩахыр еидкыланы, убарҭ азҵаарақәа рыӡбарахь амҩа ҳақәлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хадагьы ҳақәиргәыӷит, ҳарҭгьы ус ҳгәы иҭоуп, ҳгәы иаанагоит, лассы-лассы абарҭ ҩыза аиԥыларақәа ҳаԥхьа изышьҭоу. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афымца анхамҩа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Ари иҿыцу проблемаӡам. Алашара ахархәаҩцәа ртәы ҳҳәозар, иахыршәаауа ахәԥса лаҟәуп. Арҭ ашықәсқәа зегьы изымшәо руал 5 миллиардк артәоит. Азҵаара ҭырҵаан ҳкорреспондентцәа. Лашарада ӡыда аԥсҭазаара ԥсҭазаара. Аԥсны азы арҭ апроблемақәа ҿыцым. Алашара арцәара. Ҩнаҭацыԥхьаӡа ирызцәырнагоит рхатә уадаҩрақәа. Ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа алашара арцәара аганахьала ауадаҩрақәа шамахамзар иубарҭаӡамызт. Аҵыхәтәантәи амза аҩныҵҟа ауп ари апроблема иаҳа ианыҵырха. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамч афымцаҭира аусбарҭа аиҳабы Саид Блаба иазгәеиҭеит, аусбарҭа аҿаԥхьа 2014 шықәса раахыс 5 миллиард мааҭ инасны ауал шрықәу алашара ахархәаҩцәа. 5 миллиард имаҷым хыԥхьаӡароуп, уажәтәи аамҭа азыҳәан, нас, аԥара ахаҭа ахәҩа, нас, аҽаԥсахны иҟоуп, аха 14-тәи ашықәс инаркны ҳхархәара амазҭгьы, уи аихшартә ҭыԥқәа зегьы-зегьы ацәаҳәақәа, иҳараку аҩаӡара змоу ацәаҳәақәагьы налакны, еиуеиԥшым, нас, аусқәа мҩаԥаҳгартә алшара ҳаман, афымца ахаҭабзиара ашьҭыхразы. Афымца лашара зхы иазырхәо категориала ишоуп ауаҩытәыҩсатә хаҿқәа, азинтә еиҿкаарақәа, анаплакқәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа ҳәа. Убасгьы 7000 инасны альготақәа змоу ыҟоуп афымца ахәԥса ашәара аан. Ауаҩытәыҩсатә хаҿқәа рахьынтә афымца лашара ахә ахысшәараны иҟоу хыԥхьаӡарала иаҳгозар, 80 000-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә иааиԥмырҟьаӡакәа алашара ахә ахысшәаауа 25 процент реиҳам. Афымца зхы иазырхәо, нас иҳамоу организациақәа, урҭ реизгара аҟны, нас 90 процент рҟынӡа еизыргоит, уахьтәи аганахьала, нас уиаҟара ауадаҩрақәа ҳамаӡам, абри ажәлар рҟны аизгароуп иуадаҩу. 60 процент иреиҳаны, 70 процент рҟынӡа иҟазароуп аҩаӡара, иахьатәи ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа шыҟоу ала, нас афымца ацәаҳәақәа, аихшарҭа ҭыԥқәа, нас шыҟоу, нас иадкыланы урҭ реиҭашьақәыргылара, нас ишахәҭоу аусура атәы инаугарц азыҳәан 70 процент иреиҳаны аизгара ҟалароуп. Афымца ахәԥса зшәо ауааԥсыра х-категориак рҽыршоит, еиԥмырҟьаӡакәа изшәо, хәҭа-хәҭала изшәо, зынӡаск аԥара алазымгало. Уи апроблема ацклаԥшразы, аҭыԥ ақәҵаразы ҳтәылаҿы иалагалан алашара аԥхьаӡагақәа рышьақәыргылара. Аԥсны иахьаҵанакуа ус еиԥш иҟоу аԥхьаӡагақәа ықәыргылоуп 23 000 цыра. Уи аус хы ацыркын ҩышықәса раԥхьа. Урҭ ахьеиҿкаау аҭыԥқәа рҿы иубарҭоуп алашара ахә ахшәаара аҵыхәала аҭагылазаашьа шҭышәынтәалаз. Зыӡбахә ҳамоу аԥхьаӡагақәа рыбзоурала мыцхәы алашара ахархәара азоуроуӡом ауааԥсыра. Ианаамҭоу алашара ахә ахыршәаауа иалагеит, иҳәеит Саид Блабба. Амаругақәа ахьықәгылоу, нас ахәԥса анырымшәалак, араантәи, нас, апрограмма иарцәоит, ахә ҭалаанӡа иузаҿакӡом. Нас убри амеханизм иахырҟьаны, нас еиҳарак ахә еизгара рҽазыркит, избанзар уи, нас, ари ҳзышьцылахьоу аинтернет аныцәалакгьы, ателефон аныцәалакгьы ҳаиуа ҳцаны иҭаҳҵоит, абрагьы убыс иҟалеит амеханизм, убри амеханизм алшара ҳанаҭеит, нас, еиҳа аизгара. Атариф иҳамоу иахьа уажәы мааҭки 30 капеики ыҟоуп фазак змоу, нас, афымца зыԥхьаӡо ахьықәгылоу. Априбор хфазак ахьыҟоу мааҭки 80 капеики ыҟоуп. Нас афымца зыԥхьаӡо априбор ахьыҟам анормативла ахә ҳадаҳкылоит, анорматив 2 мааҭки 10 капеики ыҟоуп афазак аҟны, нас 2 мааҭки 70 капеики ыҟоуп хфазак рҟны. Ари ашықәс иҭагӡаны ҳара ҳамчқәа рыла иааҳхәахьеит, нас, хыԥхьаӡарак, ҩымз иҳазхаша ақәыргылара аҟынтә. Ари амза иҭагӡаны абиуџьет иаларҵаз аԥара, нас, алшара ҳанаҭон 30 нызқь цыра рҟынӡа ақәыргылара. Ҳара Амшын Еиқәа афымцамч алшарақәа рыла, нас, еилаҵаны 30 нызқь цыра ықәҳаргылартә алшара ҳамоуп, нас, иара абиуџьет иаларҵаз аԥара ҳауртә. Алашара аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иабзоураны, 70% рыла ишьҭыҵит алашара ахә ахызшәауа рхыԥхьаӡара. Хаҭала Очамчыра ақалақь аҿы уи аганахьала иаҳа ахьыцҳара аарԥшуп. Нас Очамчыра ықәыргылара ҳалагеит 23-тәи ашықәс анҵәамҭа шыҟаз, иқәҳаргылеит 500 цыра инареиҳаны. Ахәшәара аан ҳазхәаԥшыз аҭагылазаашьа, нас, имаҷым ауаа ахәшәара злымшо, урҭ ризцәа, нас, категориала иалхны, џьара рызҵаара ықәыргылан иӡбатәуп, нас, иара афымца ирбылуа ахәԥса ашәара, нас, абжа рхырхуама, нас, ҽакала џьара механизмк адкыланы убыс иазнеитәуп рызҵаара аӡбара. Иара ирхырхуа аԥара Амшын Еиқәа афымцамч иацәыӡыртә иҟамлароуп, избанзар уи аԥара ҳа ҳзыҳәан имаҷхаӡом. Мышкы иалагӡаны ҳхы иаҳархәо алашара 10 миллион киловатт-сааҭ артәоит. Ҳаамҭазы алашара ахә ахшәара алыршахоит атерминалқәа рҿгьы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩа сынтәатәи апроектқәа рыхәаԥшра иалагеит. Аҳәынҭқарра иазоунажьит 150 миллион мааҭ аԥара. Ҵыԥх аасҭа 50 миллион мааҭ рыла еиҳаны. Иааизакны аконкурс ахь инарышьҭхьоу апроектқәа уажәнатә 400 иреиҳауп. Урҭ ралԥшааразы имҩаԥысит акомиссиа аилатәара. Есышықәсатәи аҳәынҭқарратә программа анагӡашьа иазкуп Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Аҵиаа ааӡара, амеханизациа маҷ, арахә ааӡара, аԥсыӡ ааӡара, аалыҵ аус адулара ахырхарҭақәа рыла аконкурс алахәхаразы 420 иреиҳаны апроектқәа аларҵахьеит ақыҭауаа. Иазгәаҭатәуп хыԥхьаӡарала зегь реиҳа Очамчыреи Гәдоуҭеи араионқәа рҟынтәи ақыҭанхамҩа аминистррахь апроектқәа шаашьҭу. Иахьа, нас, абри апроект даара ирацәаӡаны аус, нас, ақыҭанҿиара аҟны иамоу ӡбозаргьы, абарҭ ҳапроектқәа ирхьыԥшуа ауаа даара ирацәаҩуп. Ирацәаҩуп уи иаҳзырбо, нас, абри апроект иалахәу ирацәаӡаны, нас, арзаҳалқәа ахьырҩыз аҟынтәи. Иахьа уажәраанӡагьы арзаҳалқәа аара иаҿуп, иахьа уажәраанӡагьы иалахәра зҭаху рацәаҩуп абри ҳапроект, убри аҟынтәи, нас, аус ҳаԥхьа ишьҭоуп, ҳара иҳамоу, иаҳзоужьу абиуџьет аҟынтәи аԥара ҳхы иархәан. Сынтәа ҳара аҳәара злаҟаҳҵаз ала, 150 миллион аԥара абиуџьет апарламент иҿақәнарӷәӷәеит, нас, 50 миллион рыла еиҳауп. Апроектқәа критериала, иара раионла ишахәҭоу абас иԥхьаӡаны аилыхра аҭахуп, еилаҳхроуп, нас, зхы алазырхәыз зегьы ишахәҭоу еиԥш, нас, арзаҳалк нымхартә еиԥш, изакәызаалакгьы ҳаԥхьаҟоума, сынтәоума, ҳахәаԥшыртә еиԥш абас иҟаҳҵароуп. Ажәлар даара гәахәарыла ирыдыркылоит, актәи ашықәсаан 39 рзаҳал ҳаман, аҩбатәи ашықәсаан 80 рзаҳал ҳаман, ахԥатәи ашықәсаан 150 рзаҳал рҟынӡа, нас ауаа рхы аладырхәуеит, иргәаԥханы, иара абызшәагьы амоуп, уахьнеиуа, уахьааиуа, иҟаҵоугьы маҷӡам, нас ишышәҳәаз еиԥш, агхақәак аҟазаргьы иаан, уигьы ариашара иаҿуп. Ҳахәҭаахьала абри апрограмма иахьа иахьымҩаԥысуа ҭабуп ҳәа ишәаҳҳәоит зегьы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахь ҳазҭоу ашықәсазтәи апрограмма иалаҵазарц инеихьоу апроектқәа рацәоуп, аха урҭ зегьы рынагӡара 210 миллион мааҭ аҭахуп. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьу 150 миллион мааҭ зызхо апроектқәа роуп иалыршахо. Раион цыԥхьаӡа агәыԥқәа аус рулоит апроектқәа гәцарак рыла иҭҵааны ралхразы. Абри аилыхра аҟны даараӡа аус бзианы ҳазнеин игәаҳҭароуп. Уажәы ааигәа абри отчет ҳасабала Аԥсны Ахада иҟны ақыҭанхамҩа аминистр ианҳадаҳкылоз убысҟан адҵа ҳаиҭеит, ас ирацәазар, аҭакԥхықәра рацәаӡаны ишҳамоу абри апроектқәа алхраан. Абри акомиссиагьы залху убри азоуп, абри апроектқәа ԥсыхәа ахьынӡамоу, ииашаны иазнеины, изыхәҭоу ироуртә еиԥш, ихәҭоу, ранҳасаб ҳасабалоума, аԥхьа иалазҵаз иоума, ашьҭахь иалаз, нас иара хаҭала ҳара иаҳа иахәҭоуп ҳәа ззаҳаԥхьаӡо аспециалистцәеи ҳареи абарҭ ахырхарҭақәа ыҭан, даараӡа ҳацклаԥшны ауаа ргәы канамыжьыртә еиԥш, нас уи ҳәарас иаҭахузеи, ари апроектк ахьыҟоу сынтәа ҳазхьымӡо рацәахоит, инхо арзаҳалқәа рацәахоит, аха убригьы дара рҟынӡа инагатәуп. Есышықәса анхаҩцәа аҳәынҭқарра иазыргьежьтәым ахарџьала ацхыраара рырҭоит. Уи инаҷыданы ахәаҷамаҷақәа рышьразы абиуџьет ԥарақәа рҟынтәи аҵиаақәа рыхәышәтәразы ахәшәқәа аархәоит. Уажәы ҳара қыҭанхамҩа аҭҵаарадырра исследовательский институт ҳәа ҳнашьҭоу, нас абарҭ ҳхы иацхраангьы игәаҳҭароуп, чмазарак ҵысит иаҳзымдыруа мандаринатәы. Иҩежьхын, мандарин аԥсра иаҿуп рҳәеит, амшьынтә иасуан, Кахорантә иасуан. Уи ззысҳәо сара аԥхьатәи азҵаара, нас иаҳҳәо, ҳара есышықәса абри апрограмма ҳхы иархәан, 10 миллионк аԥара иазааҳхәоит ачымазарақәа, ахәшәтәыга препаратқәа. Уажәыгьы аҵәахырҭа аан макьана иҳамоу ыҟоуп, џьара чмазарак ҵысыр, аха иара убри аҭыԥан иҭиит зегьы шьҭаҳҵалароуп ашықәс мцарц. Аилатәараҿы 2023 шықәсазтәи ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма аихшьаала ҟаҵан, убас иаҳхысыз ашықәс азы 210 проект нагӡан, урҭ 90 миллион мааҭ рықәхарџьын, 10 миллионк рыхә ахимикатқәа аахәан. Ара иҟоу ауп, иҟам ауп, 2023 шықәса азыҳәан аус ҳацызуз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҳара ара акабинет аҟны ҳтәаны мацара ашәҟәқәа ҳадаҳкылаӡомызт, акомиссиа араионқәа иаҭаауан, абарҭ арзаҳалқәа алазҵаз зегьы рҟны инеиуан, иахәаԥшуан, нас абри апроектқәа алхра, ацхыраара аҭара азыҳәан даараӡа аџьабаа рбеит, нас иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, шәаргьы ара итәоугьы шәасҳәоит. Акомиссиа аилатәараҿы ажәалагала ҟаҵан акакан чандлер ааӡаразы апроектқәа рыдрымкыларц, уи акультура Аԥсны ақәҿиара дуқәа иуртә иҟамлеит. Иара убас мап рыцәкызарц атехникатәи, аекзотикатәи культурақәа. Урыстәылантәи арахә раагара азҵаара ӡбахаанӡа арахә ааӡара иазку апроектқәагьы рыдрымкыларц. Ауааԥсыра рҟынтәи апроектқәа рыдкылара аамҭак азы иаанкылазарц ажәалагала ҟаҵан, урҭ еиқәылар акыраамҭа ишьҭамхарц. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жәабаран мза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-асабаа. Аҳаракыратә ҭыԥқәа рахь асы ауеит, уахынла 1-6, ҽынла 3-8 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.